fuyant l'étourdissant tintamarre de la grande ville, il m'est agréable de retourner marcher sur les chemins de mes jeunes années, si souvent parcourus en compagnie de mon grand-père. Cet excellent homme, qui avait fait carrière dans les chemins de fer, était intarissable sur la vie des personnages de son temps, qu'il savait si bien camper dans les décors de leur époque. Aujourd'hui encore, lors de mes promenades, je ne puis m'empêcher d'évoquer leur présence et presque de vivre en leur compagnie. Avec un peu d'imagination, j'ai l'impression de tourner les pages d'un beau livre plein d'images et d'histoires surannées. Si cher à mon aïeul, comme il était fier d'en avoir été le jeune chef, comme il la portait dans son cœur. Elle n'a jamais connu l'agitation fébrile qui règne à l'heure actuelle, sauf cependant les jours de foire ou de fête au pays, où il y avait parfois plus de 50 voyageurs sur le quai. Un coup de sifflet au loin. Attention, voilà le train. Ce monsieur dans la charrette, notaire de son état, et qui, accompagné de sa famille, peste derrière la barrière, allait justement à la gare prendre le train qui vient lui couper la route. Quel fâcheux contretemps. Mais comment voulez-vous rattraper ce chemin de fer du diable qui marche au moins à 45 km à l'heure? Le train étant signalé, on ouvrait toutes grandes les portes de l'embarcadère, comme disait mon grand-père. Et les voyageurs se dispersaient paisiblement dans de charmants petits jardins fleuris et verdoyants, soigneusement entretenus par le maître de séance lui-même, et chacun occupait cette attente selon son goût. L'alimentation du corps et la nourriture de l'âme,
on se préoccupait aussi des besoins du cœur. Ah, douce époque du romantisme. Que de petits poèmes désuets et attendrissants nous te devons. Voici un poème que j'ai composé pour vous. Que je sois dément si je mens, aux fleurs parfumées j'en fais le serment. Ma vie, mon âme sont tiennes, ton nom est Irénée et ma paix Étienne. Oh ma belle aimée, laissons venir l'Hyménée, car le destin n'est que fumée. Oh c'est merveilleux. Un coup de sifflet impératif annonçait le train, dont l'arrivée impressionnante et majestueuse troublait la quiétude et interrompait les distractions de tout un petit monde qui pourtant l'attendait. Sur le quai, voyageurs et voyageuses allaient et venaient dans de légers froufrous de soie comme en promenade. Heureuses années où rien ne laissait présager l'animation bruyante de nos gares d'aujourd'hui et qui n'était troublée que par quelques attractions plus ou moins imprévues. Cocotte. Pour arriver avant le départ du train, c'était vraiment une course contre l'horloge de la gare. Toujours au pas du brave cheval qui n'en pouvait, mais on arrivait enfin, et Dieu soit loué, le train était encore là. Mais il fallait faire vite, ce qui n'empêchait pas d'apporter de regrettables perturbations à l'ordonnance sacro-sainte du départ. Enfin, on partait. La jument noire, comme l'appelaient les paysans de ce temps-là, fière de son souffle empanaché de fumée et de ses moustaches de vapeur blanche, entraînait ses voyageurs dans ce qu'il était convenu d'appeler la grande aventure du siècle. Laissant là la petite gare et ses personnages sortis tout droit d'une image d'Épinal, je dirige maintenant mes pas sur cette route, côtoyant la voie ferrée de mes rêves d'enfant, avec l'impression persistante d'être suivi par le train de grand-papa, évoquant des voyages centenaires déjà,
et à jamais, hélas, disparu. Piquait encore l'honorable Tabellion, déjà si éprouvé par son infortune. Cette lettre urgente qu'il devait remettre sans faute à l'administration des postes, personne ne la lui avait rappelée. Ah, les femmes. Pauvres femmes. Ainsi cheminait le petit chemin de fer d'autrefois, avec ces voyageurs qui, au fond, avaient les mêmes préoccupations et les mêmes espoirs que ceux qui circulent dans nos modernes rapides. Au terme de l'une de ces promenades imaginaires, évocatrices d'un passé touchant, j'éprouve encore le désir de formuler une fervente prière. Reste toujours vivant dans mon souvenir, petit train de mon grand-père, qui hante les paysages, les bois, les prés, les chemins de mes jeunes années. Car si un jour tu devais déserter ma mémoire défaillante, la poésie du rail aurait beaucoup perdu pour moi.